ระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณกามนังนิธิทังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาชาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติทัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุบ่าวบ่าวบ่าว Now we will say the verses to offer food to the monastic community. Generosity is a mark of a wise man. The discerning will choose the right time and the very best of robes and basic needs to offer to those monks who lead a celibate life. Because giving to monks who lead a celibate life is a field of merit, which yields the very highest of merit for the giver. By offering food to monks, it is said that you offer 5 qualities of life: long life, good complexion, good health, strength, and wisdom. Thus, he who gives will receive these qualities of life in return. Merit alone can be our refuge. Thus, without further ado, all listeners are invited to repeat after the congregation representative the verses for the food offering together. Today, our representative to request to offer food to the venerable monks is Kalyanamit Kanungnit Ganit. Hantamayang Buddhasa Bhagavato Bupapa Kanamakarang Karomase Namo Tassam Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตพัตตานิพัตตานิสัปปาริวารานิสัปปาริวารานิภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิอิมานิพัตตานิพัตตานิสัปปาริวารานิสัปปาริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีฆรตังทีฆรตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจานิพพานายะจาข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายภัตตาหารภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญตลอดกาลและนานเทอญสาธุ May I invite Dr. Kanunit Garnet to offer the requisite to the monks.บุญนี้ส่งผลให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุยืนยาวแล้วก็ได้สร้างบารมีให้เต็มที่เต็มกำลังได้ตลอดชีวิตเราก็อยู่ในแนวหน้าของธรรมในการสร้างบารมีติดตามตามติดลำบากปัญญาในมุ่งหน้าไปทุกภพทุกชาติตากระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรมเถิดสาธุให้สมอตนี้ก็ถามภาษาอังกฤษเพื่อรักษาประเพณีของวันศุกร์เอาไว้ไม่นานแล้วภาษาอังกฤษหายหมดเผลอก็หาย Just before you receive our blessing today, I'd like to announce the names of all supporters for the midday meal here at Paparamaka in London on this Friday, the 3rd of June, 2022. So all of our supporters in the name of the root teachers of the Dhammakaya tradition, whether it be the Great Abbot of Wat Pak Nam, Pasicharan Pramongkol Tepmuni, the Venerable Dhammachayo and the Venerable Tatachivo, and the Master Nan Kunyai Maharatana Upasika Jang Konok Yung, together with Dr. Kanunit, Roger Garnet and family, Rana Supana J. Monisha Musidi and family, Steve, Margaret, Rebecca Henson and family, Renu Calvin Jervis and family, Maninut Rakitana, Christopher Sukapop, Morapop, Choli and family, Tien Chai Jitwichin Kun and family, and Robert Mappison and family. So before we receive our blessing today, I'd like to invite everyone to close their eyes for a few moments to recollect all the merits arising from the offering of the midday meal here at Wat Pak in London today. Think of a bright, clear sphere at the center of your body as a place where all your merits are being gathered together, merits arising from the request of the 5 precepts and from the offering of the midday meal here today.
Today I'd like to read you an almsgiving poem commissioned by the Most Venerable Jalkun Vitet Bhavana Tham and written by one of our supporters in Manchester in England, Janet Slavinsky, as a way of bringing to mind the merits arising from the offering of the midday meal here today. There is a poem in the heart of every human being. The fruits of your labor are manifold. Always make your intent compassionate, charitably bold. A golden apple ripened by the sun, a single crumb of bread molded and risen by the hand of time. Refresh your holy palate with God's own teardrops, organic and divine. Give love, give life, give luck to a humble monk who treads his rhythmic barefoot journey step by step of rainbow promises upon fragrant rose petals kindled by kind nourishment. For it is better to travel well than to arrive. So strive to share the poetic banquet of your heart, the arms of plenitude, sweetened by honeyed nectar, and then to dwell in the enchantment of your own peace, for there is no finer merit. For the part all of you played in the offering of the midday meal here today, the monastic community would like to rejoice in the merit of all joining today's ceremony. And at this time, the monastic community would like to join our hands together in a gesture of prayer as we call down the spiritual perfections of the Triple Gem, the Buddha, the Dharma, and the Sangha, of the Pacceka Buddhas and Arahants in Nirvana, together with the spiritual perfections of all the root teachers in the Dhammakaya tradition, whether it be the great abbot of Wat Phak Nam Pasicharan, who was the rediscoverer of the Dhammakaya meditation tradition, whether it be our main teachers in Thailand, the Venerable Dhammachayo and the Venerable Dattachiwo, the spiritual perfections of all the monks in the monastic community, and those of the Master Nan Kunyai Maharatana Upasika Ajahn Konuk Yung, the founder of our main temple in Thailand. May all these spiritual perfections come together with the merits of generosity from the offering of the midday meal here today, with all your past merits from the participation in the temple activities down through the many years or decades that you supported the temple, and the merits that you intend to cultivate further in the future. May all these spiritual perfections and merits come together as a bright, clear sphere of merit at the center of yourself that will help to protect you from all manner of misfortune, danger, suffering, and sickness in life. At the same time, may these merits act as a magnet to attract into your life all manner of good things, whether it be long life, health, success, happiness, fulfillment, good complexion, or quick-wittedness. Wherever you travel, may you have safety and protection in every place. Wherever you go, may you receive hospitality. When it comes to the time for you to meditate, may you be able to easily attain peace of mind, attain the inner sphere of the Dharma, attain the body of enlightenment, and eventually to reach the wisdom of Dhammakaya. For those of you who would like to dedicate merit for loved ones of yours who have already passed, may these merits reach those loved ones wherever they have been reborn, to help to ensure for them that they enjoy happiness, radiance, and ever-increasing refinement in their new life. At this time, the monks are about to give their blessing in the Pali language. For those of you who have prepared water for pouring in dedication to loved ones who have passed away, you can pour that water during the first part of the blessing. Otherwise, put your hands together in a gesture of prayer and make your own wishes for yourself or others as you hear the Pali blessing now. Yatha varivaha purang paripurenti sakarang Ewang ewa ito tinang petanang upakapati Ichitang pachitang tunghang kipamewa samichatu Sape porentu sangkapa Janto panaraso yatha manichoti raso yatha Vivai chanta saparo ko vinay satumate apavadvantarayu sukhi kayu ko pavasapiyatiyo viva chanta saparo ko vinay satumate apavadvantarayu Pavasapitiyo vivacantu saparo
ภิวานเทพุทโธเมนะโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิธัมโมเมนะโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนะโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา May I invite everyone to pay respect to the venerable monks by bowing 3 times. Bow, bow, bow. ให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจเข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรมเถิดสาธุ May I invite everyone to pay homage to the Lord Buddha by bowing 3 times. Bow, bow, bow. Our food offering ceremony today was over. May I take this opportunity to rejoice in all of our supporter merit arising from offering the meal to the venerable monks just now.